preguntando a la gente cómo suenan los sonidos de gorila. Vamos. Ey. Oye. ¿Cómo suena el sonido de los cristales de la cueva? No sé. Oh. Oye. ¿Cómo suena el sonido de la cuerda? Es una representación. Ok, gracias por tu atención. ¿Eres creador de contenido? Sí. Oh my god, en Perú. Bueno, ahora vamos a probar esos sonidos. Ay, me trabé. Ahora vamos a probar esos sonidos en Muñaño es mejor. dos lugares. Vamos. Corran, me voy a sacrificar por ustedes. ¿Cuál es Muñaño? Bueno, eso fue el video. Espero que les haya gustado.